Vardame un po', Luchì. Ciao, zio. Ma cosa te si a far da 3 ore drento al bosco? A m'è venuto a far na sega de nascost. Oh, Dio de Dio, l'è tuta la sera che te so a cercare e ti te si venuto a farte na sega de nascost. Ma voi dirme, a no va pu de moda farse le seghe inte el cesso a ca? Ma ogi a l'è sor la quarta, zio. Ma perché, quante te ne fa al dì, eh? Almanco oto me le facio. Oto al dì? E cosa te si, un macaco? Ma no te sa che te fa mal tute ste seghe, cretino? Eh, odio, zio, e dove me faresto mal? Oh, e ai brasi, no? Oh, ba, ma l'è vero che farse le seghe a fa mal ai brasi? E certo che fa mal ai brasi, ma quando te i brasi stanchi, te te le fa con i pè e te risolto el problema.